voulu retransmettre en nouvelles les vacances que j'ai passées moi au Pays Basque. J'espère vous emmener au Pays Basque. Qui sait? Camping Chourio, au pied de la Ruine, à Asca, en plein cœur du Pays Basque. Pendant 2 ans, nous avons séjourné dans une ferme basque rustique. C'était formidable. Là, j'ai fait la connaissance de Patrick, qui est logé au-dessus de chez nous, avec ses parents et sa grand-mère. Des gens sympathiques et chaleureux. Ensemble, l'après-midi, nous usions nos semaines dans la campagne d'Escadie et le soir, même si nous étions fatigués. Rien ne nous empêchait de repartir dans le village d'Asquin. J'en garde un très bon souvenir. Mais un jour, le directeur nous a annoncé qu'il ne louerait plus la ferme basque. Heureusement, à la place, sur le même terrain appartenant à son frère, il nous a proposé une caravane qui louait à des rares occasions. L'ambiance fut aussi agréable qu'à la ferme. J'ai rencontré Michel, le fils du propriétaire. Il s'est immédiatement rallié au groupe. Avec Patrick et tous les autres enfants du camping, nous nous amusions, insouciants du lendemain. Je me souviens que l'on se prenait pour les animateurs du club Dorothée. Oui. La même que je considérais comme ma sœur. Les jeux d'été étaient les plus classiques, comme la pétanque et le tennis, étaient également des occasions merveilleuses pour être ensemble et s'amuser. Pendant ce temps, nos familles se retrouvaient dans la caravane pour bavarder et refaire le monde autour d'un verre et recommencer le jour suivant. Les vacances au Pays Basque, c'était également les journées à la plage, à Hendaye, avec les mêmes amis, ou, dans un rire communicatif, nous affrontions l'océan Atlantique, lorsque les vagues s'élevaient et venaient fouetter nos corps. Au loin, plantés dans la mer, nous admirions les 2 énormes rochers que l'on appelait ici les jumeaux. Façonnés par l'érosion naturelle, je me délectais en regardant ces 2 mastodontes de pierres plantées dans l'océan, tels 2 colosses veillant sur la plage d'Hendaye. Les peaux halées par le soleil de l'été, nous partons ensuite nous promener à Saint-Jean-de-Luz, où nous dégustions de succulentes frites. C'était aussi des folles virées au col d'Ibardine, où la route était très étroite et pleine de lacets, nous donnait à ma mère et à moi de grosses frayeurs. Mais une fois là-haut, c'était tellement beau qu'on oubliait la route escarpée autour d'un bon verre de sangria. On ne peut pas parler du Pays Basque sans aborder ses traditions et ses fêtes. Entre la chistera et la pelote à main nue, celle qui fut la plus spectaculaire pour moi, c'est celle des épreuves de force basque. Elle chavire mon cœur lorsque je vis ce spectacle pour la première fois. Dans les rues, un artificier portait sur son dos un taureau en papier mâché, crépitant de 1000 feux au bout de fausses cornes, le taureau de fuego. Chaque jet, la population en liesse et unie dans la feria. L'étincelle d'un pétard brûla le tissu de ma robe. Si cette toilette m'allait à ravir, je n'en fus pas fâché pour autant. Au contraire. J'ai pris cet incident avec humour et partagé même les rires de mes comparses. En 92, ce fut ma dernière année au camping Chourio. Depuis le décès de mon grand-père, ma mère et moi avions décidé de ne plus laisser seule ma grand-mère. Cette année-là, la tension et la peine de nos amis étaient palpables. Pour ne pas pleurer, je leur avais demandé de ne pas faire d'adieu. L'adieu était le signe évident que l'on ne se reverrait plus. Pourtant, nous pouvons résister à l'envie de nous saluer une dernière fois.
ils ont préparé une banderole en notre honneur pour sceller simplement ce que nous avions vécu ensemble. Je me suis mise à pleurer sans réussir à m'arrêter. Chacun, nous garderions dans nos âmes et dans nos cœurs ces moments merveilleux passés ensemble. Depuis, les années ont coulé, nous avons tous grandi. Comme un pèlerinage, je me suis fait la promesse qu'un jour, je reviendrai passer mes vacances là-bas. Même si mes amis ne seront plus là, ou ils ne me reconnaissaient pas, je revivrai simplement à Asquin des souvenirs que je n'ai jamais oubliés.